Ok, peb tuaj pem roob peb peb rab li, ib hnub xwb yuav tsa. Yog li ua li kuv hais no. Ua cas? Ub, li ntawd mas hais tias sib faib. Faib tsis na. Sib faib xwb mog. Kuv ntej li ntawd na. Ua lam kuv ntej ho. Ua, kuv mus hais tuaj na. Ua, nej yog nej tod na. Ua li mas. Peb cia ua no. Wb pais pem kuv muaj ib co nyiaj koj pais. Nim no twb tuaj ua ke, tsis mus ua ke, tseem muaj ib leeg ib thib tiag. Kuv twb kom sib faib sib faib sib faib no ne. Yog thiaj muab faib ib leeg ib npag no. Nyob thooj ko ces kuv muab plab dhau pem hoob nab mog. Kav tsij mus hoob nab kuv thiaj tau thib ob no. Kuv txawm tshem coj mus faib ib leeg ib teg ntshe yuav faib nyiaj no, es tseem faib ib leeg ib npag. Cov ntev, puas coj khe, koj puas tau hauj lwm na? Es kab choom kom sib faib na, tuaj txog pem no faib dab tsi no mas? Niam paub koj. Tsis paub kuv thiab. Kuv xav tias nkawd hais ntawd ces koj nkag siab koj thiaj coj kuv tuaj no. Puas coj khe, koj faib puas tau tas? Tsis tau. Tsis tau. Tsis tau tas. Ntuj, faib tsuag tsuag li koj paub faib xwb mas. Pheej kom faib faib dab tsi ne? Yog lawm, mus ntsib lawm. Muab kiag yav qhov no qaub no es faib kiag leej yav. No ces faib koj na. Thov, faib tas os. Koj faib tas los? Ua, koj faib tas ces kuv tuaj faib os. No yus ho mus faib yus li ntag. Yus mus rau. Nyob no xwb. Mus nrad thiab. No kuv faib. Kuv tau nram koj. Tsis lam, neb faib cas na, neb faib, neb tias faib tas na? Faib qaub. Faib qaub. Faib cas na? No mas. Faib no. Ha, koj puas tau tas os? Tab tom faib faib os. Faib faib los? Faib tsuag tsuag. Puas qab? Ua qab kawg. Cov kuv faib qab yom. Noj zoo mloog kawg yom. Noj zoo mloog kawg yom. Nyob kawg. Ntsej muag nkaj chom no ua cas ho tsis faib yam puas tau kuv zoo nkaus tias tej yam txaus txaus no ntshe yam dab tsi vaj. Yog faib hom. Es chom ne? Chom pais, kuv faib tas ces chom mus faib hluas nkauj a. Chom mus faib lawm. Zaum no hu seb chom puas tau las. Nkaj chom, nkaj chom, chom. Puas tau faib os tas? Faib tas os. Faib tas los ces yog tuaj. Yog yuav faib yog li los? Mam los, koj twb hnov lawv tuaj faib rau koj. Nkaj chom, qaub tas peb mus tsev mog. Lawv tseem xav faib ne. Twb tsis muaj qaub faib. Koj leej twg cov nplooj no faib tau cas tsis ntawd. Ntawd mas. Ua, me nyuam no xwb. Ua nyuam no tos koj na, tos ntev heev. Mus koj na. Txog kuv thiaj los. Mus, mus, faib mus. Peb mus tsev kuv tsaug zog. Ntawd mas. Ces neb ho nyob tos kuv. Mus Ntsej Leej, tas tias faib no nej pheej nyob ntev ntev no nej faib dab tsi na? Faib qaub. Faib qaub. Ua, Nkaj Chom puas zoo khem nej tuaj, nej tuaj faib qaub no xwb na. Faib qaub no mog, tsis faib qaub faib dab tsi. Kav liam mas, faib qaub los faib qaub. Tos nej faib thiaj los qab thiab yog. Pais, cas kuv tuaj faib ib pliag cas thooj li nej nyob ntev luaj. Faib tas, faib tas lawm. Pais, yog li na. Nkaj, pais Nkaj Chom. Xav tias neb nyob, neb nyob no xwb ntag. Paub tias faib dab tsi, pais. Kam tus tuaj koj niam ces peb mus tsev. Peb mus tsev li na. Koj kuj tias kom faib faib nyiaj faib nyiaj no ne. Yog no ces koj twb tias kom faib nyiaj faib nyiaj ne. Yog no, ob nws tso tos lias. Koj lab yog ua tsis lab yes. Koj tsis lab yes koj, koj nyob, cov koj tsis hnov Vaj Coom Khem hais los? Koj cov nplej ntawm tsev ha. Sau los peb cas sau tsuag ib tav su seb puas laib koj, tos lees seb puas laib ua neeg. Mas Ntsuj nyuaj nyuaj siab, mas Ntsuj tsis zoo nyob. Es pas tas koj hais li cas rau Pom Zoo Khev, Pom Zoo Khev coj pais os? Pas tas hais cas? Koj tias kom sib faib sib faib ces kuv tias kom faib ib leeg npag no. Faib sib faib li.